Quista giacchetta n'hai tschüf pel mez predsch. E quist schal 30% pü bun marchà. E quistas chautschas, quellas d'eiran 40% pü bun marchadas. E quista chamischa 10% pü bun marchà. Ed il pullover duos per ün. E lura amo quist chapè bod regalà. Pel mumaint esa güsta vendita speciala, vuol dir las butias sun idas giò culs predschs. Avant Nadal e Büman d'eira tot blerun plü char, però das-chan las butias ir sü e giò culs predschs be co chi lessen. Oz es vendita speciela. Dapertuot vain vendì roba per ün predsch redüt. Eir Giuanna vuless profiter da quista chaschun. Ella cumpress gugent ün pullover. In che butia dess ella ir? Quista butia imprometta ils predschs ils pü bass, fin tschient francs pü bunmarchò. Quei tuna bain. Aber oha, illa butia svess do quei be pochs pullovers chi sun pü bunmarchos. Ils bgers ementscha il vegl predsch. Giuanna es dischillusa. Co as voul be attrer ils cliaints. Dimena vo Giuanna illa prosma butia. Là do quei ün inter sortimaint da pullovers cun predschs redüts. Ma cur cha Giuanna guarda pü daspera, vezza ella cha'l pullover ho üna noscha qualited. Na, vender pullovers bunmarchò per ün predsch bunmarchò, que nun es vendita speciela. Illa terza butia ho quei bels e buns pullovers. Ed eir ils predschs sun bass, invezza da 150 francs be 80 francs, dimena bod 50% pü bunmarchò. Ma nu sun 150 francs memma cher? Exact, que es ün uschenumno predsch da l'üna, ün predsch bger memma ot. Il predsch oriund dal pullover es dimena 80 francs. Co nu do que üngüna reducziun. Illa ultima butia però chatta Giuanna ün pullover per be 50 francs. El es scrit giò per 30 francs. Ad es ün pullover chi'd es già daspö l'utuon illa butia. Il vendider nu venda quel pü bunmarchò per fer ün bun guadagn, el vöul fer plazza per ils t-shirts da la prosma prümavaira. Quei es la giusta vendita speciela. Vender pü bunmarchò il rest d'üna collecziun veglia per fer plazza alla collecziun nouva.